Lihat beberapa orang sedang bersama-sama menyalakan atau menghidupkan mesin diesel atau mesin pembangkit kuno yang memiliki roda gila, flywheel yang besar. Mereka melakukannya dengan cara 1. Menggunakan tuas engkol untuk memutar poros mesin. 2. Membantu memutar roda gila yang besar untuk mendapatkan momentum yang cukup agar mesin bisa menyala. Ini adalah metode manual starting yang membutuhkan tenaga dan koordinasi untuk menghidupkan mesin diesel jenis lama yang biasanya digunakan untuk irigasi, penggilingan, atau sebagai sumber tenaga lainnya di daerah pedesaan.